大家晚上好，好，我会先复习我们第一次见面所上的课，就是第一课。好，第一就是我们学的就是目嘛，对不对？眼睛，那人最漂亮、最灵活的就是眼睛了。眼睛可以看很多东西，人们都是透过我们脸上的五官学习的，所以学习的时候要多用眼睛看，多用耳朵听，多用嘴巴问。好，好，最早人们画出来的眼镜是这样子的，就是眼睛就是这样写。因为它是 pictogram，对对，pictograph，这里 diambil dari gambar mata，眼睛的图画。对，要画眼睛，然后慢慢变成这样子。好，甲骨文的时候是这样子，然后金文、小篆、隶书跟楷书。那木呢，就是先竖，然后横折钩，横，然后最后盖起来，竖横折钩，横盖起来。没关系 大家 今天我的声音有一点点感冒的声音，所以有可能，如果有一点不清，如果有不清楚的话，可以跟我讲好吗？喂，对，因为老师感冒，感冒 flu，因为老师有感冒。所以没有很清楚。可以吗？好。这个就是木亚马达，很好。好，这就是煤。很简单，眉呢，就是因为在眼睛的上面了，对不对？Karena alis mata itu ada di atas mata，所以呢，它也是有目的字，jadi sehingga dia ada karakter mu mata 那样 di atas ini adalah alisnya，可以吗？甲骨文是这样写，benar-benar mirip dengan gambar。然后经文、小篆、隶书，然后现在的楷书就是这样写。那眉毛不但漂亮，而且可以保护眼睛。那么眉毛要怎么画呢？简单，一个眼睛，个眉毛，对。只要在眼睛上面加上眉毛就可以了。好，那眉毛怎么写呢？很简单，横折、竖、横、撇、竖、横折钩、横。好，最常用。这词呢，就是眉毛。kosakata yang paling sering dipakai untuk karakter mei adalah 眉毛。来，在句子呢，怎么用？dalam kalimat，爷爷的眉毛又长又白。人有眉毛，动物有眉毛吗？好，上次我有请大家写找动物有眉毛的动物，对不对？你们有找到吗？
有人找到吗？好，没关系。Ada yang ketemu hewan yang memiliki alis mata? Yuma, ada yang ketemu? Hewan yang memiliki alis mata atau hewan itu memang tidak punya alis mata? Ada. Yuma, hewan apa? Coba saya cari beberapa mahasiswa yang sudah mengirimkan beberapa foto hewan yang memiliki alis mata. Kucing. Ini monyet yang memiliki alis mata.这是有眉毛的动物，猴子。然后还有，这个是什么？企鹅。还有。猫咪，有可能可以看你的 connection 网路 connection internet。好，这些都是有眉毛的动物。好，我们下一张。好，这个就是眼睛嘛大的字。那其实我们可以发现，kita bisa tahu bahwasanya 眼睛的部首 radikal dari karakter mata 眼睛 adalah mu。adalah gambar mata itu sendiri. Oke, okay, Ma.
眼睛怎么写呢？很简单，写一个目，马达。眼睛。好。这个，那眼睛呢可以有什么作用？阿巴曼法孔的里马达，莫里哈对，莫里哈的中文是什么？Melihat 的中文是什么？Mandarin dari melihat apa? 看，很好。那怎么样才可以看得远？Bagaimana caranya supaya kita bisa melihat jauh？Bagaimana supaya kita bisa melihat jauh? Dengan meletakkan tangan di atas. Oke, 就是用手放在眼睛上，遮住光线，就这样呢，就可以看得很远了。对啊，其实这个我画的就是手，我写的就是手，然后一个眼睛目，bagus sekali. Jadi kenapa tulisan kan itu memiliki tangan, karakter tangan di atas. Oma? Oke, kita lanjutkan ya. Hao, kan, 常用的词是什么？看到跟看不到。看到是 terlihat，看不到 tidak terlihat。那我们常常用在怎么用这些字呢？我看到妹妹在草地上玩，我看不到树上的小鸟。吗？看到妹妹在草地上玩，saya bisa melihat adik bermain dia di lapangan rumput。我看不到树上的鸟，saya tidak dapat melihat burung yang ada di atas pohon。好，好。好，这次算新的，因为上次呢还没有讲到见。Ini adalah yang baru。那，见是一个人张开大眼睛看东西。创造文字的古人强调眼睛，把眼睛画很大，就成了见。那，layarnya nggak jelas. Kok bisa? 现在清楚了吗？有可能。喂。